malem ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Salom, salam mejuah-juah man banta kerina. Ope denga sibenaken kebaktinta, mari sipindo gegeh man Tuhan Dibata, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur ikataken kami i bas paksa enda Tuhan, erkiteken igejapken kami lias ras perkuah ateNdu si enggo nemani kegeluhen kami. Enggo iberekenNdu man kami kesehaten, bage pe enggo iberekenNdu man kami kesempaten lako pulung tengah-tengah rumahNdu si badia enda, emkap gelah erbahan kebaktian kami, Tuhan. Tuhan, i bas kebaktian enda pe, Tuhan, kami mindo man baNdu, Kam si mereken gegeh man kami kerina, gelah i bas kebaktian enda pe, Tuhan, banci laksanaken kami alu mehuli sehna pe kari ku pendungina, Tuhan. Pengarapen kami pe, Tuhan, bagi kami kerina anak-anakNdu si pulung i rumah, lako ngikuti kebaktian enda, Tuhan. Pasu-pasu Kam kami kerina, Tuhan, gelah kebaktian enda banci badia, janah banci ikuti kami seh pe ku pendungina. Bage pe ertoto kami, Tuhan, man kerina kami si muat bagian i bas kebaktian enda, terlebih-lebih liturgis kami, Tuhan. Pasu-pasu Kam persikapenna pe, Tuhan, gelah banci pe ibabaina kebaktian enda alu mehuli. Bage pe ertoto kami man kemahenNdu pendeta kami, si nehken kerna kataNdu. Kam masu-masu persikapenna pe, Tuhan, gelah kai si iturikenna pe, Tuhan, sesuai ras sentudu ras sinisurakenndu, janah pe kami kerina anak-anakNdu, ngasup ngangkaisa janah ngasup ka pe kami ndalankenca bas kegeluhen kami tep-tep wari. Pengarapen kami, Tuhan, kuasaindu kami kerina, Tuhan, maka benaken kami kebaktian kami enda, bena-benana nari pertengahen seh kari ku pendungina. Ertoto kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Syalom, selamat wari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngatakenca mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda maka langa kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehaten, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i rumah nari. Jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinin i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Masuk kita kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi. Si maba kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idekehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan, mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kiniteken i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari ras kita rende sipuji Tuhan. Yesus, ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kubehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu. bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kita itadingken melumang, reh nge Ia mulihken ndahi kita. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi Estepanus si dem alu Kesah Si Badia natap ku das. Idahna terang si ersinalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Jesus tedis arah kemuhen Dibata. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngende-ngende endenta. Tayang aku nginget Kam, tedang berngi kuukuri Kam, sabap Kam si nampati aku, o Dibata, ted ateku Kam. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kuda itedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam, desken taneh si enggo kerah. Bage me muasna tendingku man baNdu, Tuhan Dibatangku. Sabap Kam si nampati aku, teruh kabengndu rende aku, ras Kam meriah ukurku. O Dibata, Kam sekawalku. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kuda itedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam, desken taneh si enggo kerah. Bage me muasna tendingku man baNdu, Tuhan Dibatangku. Perpulungen ipersilaken kundul. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah atena, ngaloken padan ras perkuah atena. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku adu ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat gegeh si padankenNdu. Genduari salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu, sabap kubahan si jahat i bas mataNdu, janah kinilabujurun kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku. Peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, arah ende-endenta rende kita sipuji Tuhan. Perpulungen, mari radu las kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta, amin enggo pe kita mate i bas dosa. IpegeluhNa kita mulihi radu ras Yesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi. Alu ras kita ngendeken ende-endenta, sipuji pe Tuhan. Alem dosangku. Dipersilaken kundul. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Johanes 17, ibenaken ayat 6 seh 19. Mari sibuka pustakanta, siperdiateken, janah iogeken kami jenda nari. Kam enggo Kupetandaken man kalak si enggo iendeskenndu man bangKu, si enggo ipilihndu i bas doni enda nari. SikerajangennduKu kap ia, janah enggo iendeskenndu man bangKu, enggo ikutkenna katandu. Janah genduari ietehna kerina si iberekenndu man bangKu rehna i bas Kam nari. Enggo Kupeseh kata si iberekenndu man bangKu, janah enggo ialokenna ngaku pe ia maka Aku reh i bas Kam nari, janah tek pe ia maka Kam si nuruh Aku. Ertoto Aku man bandu kerna ia. Labo Aku ertoto kerna doni enda, tapi ertoto kerna kalak si enggo iendeskenndu man bangKu, sebab sikerajangenndu kap ia. Kerina si lit i bas Aku sikerajangenndu kap, bage ka pe kerina si lit i bas Kam sikerajangenKu. Janah kemulianKu teridah arah ia kerina. Genduari reh Aku ndahi Kam. Lanai ndekah Aku i doni enda, tapi ia i doni enda denga. O Bapa si Badia, kepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenndu man bangKu, gelah ersada ia bagi Kam ersada ras Aku. Sanga Aku ras ia denga Kukepkep ia alu kuasaNdu, kuasa si iberekenndu man bangKu. Enggo Kukawali ia, janah la lit sekalak pe bene. Kalak si arusna bene, e nge ngenca bene, gelah seh si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Genduari reh Aku ndahi Kam, janah kerna si enda Kukataken i doni enda gelah banci igejapkenna keriahenKu si tuhu-tuhu. KataNdu enggo Kupeseh man bana. Tapi nembeh ate doni enda man bana, sebab la ia sikerajangen doni enda, bagi Aku la sikerajangen doni enda. Labo Kupindo gelah ipedarat ia i bas doni enda nari, tapi Kupindoken man bandu gelah ikawalindu ia i bas si jahat nari. Bagi Aku labo sikerajangen doni enda, bage ka pe ia labo sikerajangen doni. Serapken ia man gunandu arah kebenaren, katandu kap kebenaren. Enggo Kusuruh ia ku doni enda bali ras Aku enggo isuruhndu ku doni enda. Kuendesken diringKu bandu guna ia, gelah ia pe iserapkenndu man gunandu arah kebenaren. Seh i jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang perpulungen kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mari sipindo gegeh man Tuhan Dibata i bas kita ngaloken kataNa ras kita ertoto. Ertoto kita. KataNdu kap, o Tuhan, tendang man nahe kami, nerangi perdalinen kegeluhen kami i tengah-tengah doni si dem alu keguluten enda, gelah anem pe Kam, Dibata kami bas Yesus Kristus, enggo nangkih ku Surga, si enggo iperingeti dingen irayaken kami i bas peringeten Tuhan Yesus nangkih ku Surga. Wari sendah, Tuhan, alu meteruk ukur kami, mindo kami gelah tole ipetangkas Kam sura-suraNdu man kami, gelah tetap malem ate kami nggeluh, ndatken kemalemen ate si tuhu-tuhu, sabap Kam Dibata kami tetap ras kami, si bakal pe iperingeti kami i bas nusurna Kesah Si Badia, i bas Pentakosta minggu si reh enda. Enggo sikap kami anak-anakNdu guna ngaloken kataNdu, Bapa, ngerana dage Kam Kesah Si Badia erkuasa i bas kami, arah Yesus kami ertoto. Amin. Nande bapa, turang ras senina perpulungen kekelengen i Tuhan, Masmur bindu 1, benaken ayat 1 seh ayat si peenemken, jadi bahan khotbah i bas Minggu Eksaudi sendah enda. Bagenda kata Dibata, Masmur 1 ayat 1 seh 6. Kemalemen ate si tuhu-tuhu. Malem me ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata. Tapi keriahenna e me matuhi undang-undang Tuhan dingen ngukurisa suari ras berngi. Ia seri ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah i bas paksana dingen bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Tapi kalak jahat la bage. Ia bali ras segal iembus angin. Kerina kalak perdosa iukum Dibata dingen isirangken i bas bangsa nari. Kalak benar itegu-tegu dingen ikawali Tuhan, tapi si jahat lit i bas dalan ku kebenen. Seh i jenda me perkatanna. Senina-senina ras turang perpulungen kekelengen i Tuhan, warga GBKP Runggun kilometer 7, Padang Bulan Medan 32 terpukna. Syalom! Mejuah-juah man banta kerina. Horas! Jala gabe. Habis boras tinggal cabe. Oh, labo ya. Horas-horas madi kita sude. Kekelengen i Tuhan, kemalemen ate kalak benar tema si seh man banta i bas Minggu Eksaudi sendah enda. Si ertina Eksaudi begiken min, O Jahwe. Minggu si tepatna berada di antara dua peristiwa besar, hal si banci kataken mbelin i bas karya keselamaten si sehken Tuhan Dibata man banta manusia ras doni enda, e me peristiwa nangkihna Yesus ku Surga, si enggo silakoken i bas piga-piga wari si lepas, tepatna tanggal 13 Mei. Janah sada nari e me peristiwa nusurna Kesah Si Badia, tah pe Pentakosta. Di antara dua enda me kita sendah, senina ras turang, Minggu Eksaudi enda, minggu termasuk kuga sue ras program gerejanta GBKP, GBKP secara sinodal. Enggo sidalani 3 wari, janah 7 wari nari ka me enda 10 wari GBKP ertoto. 3 wari pra pekan doa i bas jabu-jabunta sekalak-sekalak. Janah 7 wari tah pe berngi pekan doa GBKP tahun 2021 enda. E pe bas jabu-jabunta masing-masing denga erkiteken kondisi situasi geluhta bas pandemi gundari enda. Ai maka senina ras turang kekelengen i Tuhan, Minggu Exaudi, Minggu begiken min o Jahwe, Minggu kita berada di antara yang satu dengan yang lain, bas kelang-kelang. Pertama jadi perenungenta memang bage kin curak karakter geluhta senina ras turang si iaturken Dibata, si tetap lit i bas pendahin Tuhanta Yesus Kristus. Maka, ya, lit paksana meriah ukur, lit ka paksana la bagi ukur. Ai meriah ukur enggo keke Yesus ndai, enggo kita erpaskah 40 wari cidah-cidahkenna bana. Tupung iadoni denga, tapi kenca si e, enggo ka ia lawes, nangkih ku surga. Lanai ka ia je. Lanai ka Yesus ndai bas doni enda dalam wujud manusia yang bisa kita lihat secara tatap muka. E maka megogo ka ateta, aru ka ateta. Sedih pula lagi kita, senina ras turang kekelengen ni Tuhan. Kuga dageken maka banci tetap malem ateta nggeluh i bas subuk suka bage pe duka, i bas sakit bage pe sehat, i bas susah ntah pe senang. Bagaimana caranya? Apakah memang mungkin ada kebahagiaan yang sejati, yang sungguh-sungguh, yang tahan lama? La kentisik ngenca, lit kin nge senina ras turang? Enda me ia si man buatenta terus segedang geluh, termasuk arah perenungenta wari enda. Maka kemalemen ate kerina kal kita malem ateta nggeluh, sangap ertuah bayak. Hasangapon, hagabeon, hamoraon. Nina temanta turang senanta Tapanuli, Toba. Kuga gelahna kita bagi belas-belas penyair bas radio si kamoni, ya. Benaken kenca mejuah-juah nande bapa turang ras senina. Mbera-mbera dapeti kami kam megiken siaran gelombang 97,10 FM si kamoni enda. Dapeti kami kam sehat-sehat mejuah-juah, la lit si bangger-bangger, la lit si nanggel. Seh kerina sura-sura bagi si nisurakenndu. Malem kal ate memang, tapi me labo banci lalap sehat. La bangger, me labo banci kerina kal seh sura-sura bagi si nisuraken kita. Walau pe ia arapenta ras keyakinenta tentu sebagai pengikut Kristus, tapi senina ras turang, kuga enda? Ya, megati umumna nterem kalak, mungkin orang Kristen juga, adi sungkun engkai makana kam erjabu, empo, sereh. Ya, gelah malem ate, supaya berbahagia. Kam engkai makana tukurndu motorndu? Ya, supaya berbahagia, gelah malem ate. Kam engkai makana bangunndu rumahndu? Ya, gelah malem ate, supaya berbahagialah. Artina kai senina ras turang? Bahwa sukat-sukat kemalemen ate e, patokan, kriteria, ukurannya seolah-olah bisa dikatakan bahagia jikalau adi kita punya ini, punya itu. Lit si e, lit si ah. Alias, adi la lit si e, la lit si ah, ia la malem ate. Kalau tidak punya ini, tidak punya itu, tidak berbahagia. Uga nge Mamre, ta perbapan e, ndauh kal nge riahen malem kal ate, enggo erjabu, asangken barenda anak perana denga. Ape ka, bage pe ka kam Moria. Ndauh kal nge, si nguda-nguda denga kam barenda riahen gundari. Enggo kam erjabu, enggo jadi Moria. Ndauh kal nge, riahen malem kal atendu. Tupung enggo lit anak ni pupus tengah jabu asangken langa. Arah kuta talik bage nina, "Ia ah, Pandita, pitu kal impal ndue rumah, sada pe la bagi anak kalak," nina. "Anakta siajari, anak kalak ah si robah," nina. Ya kan? Gue. Padahal enggo lit, ya. Orang berjuang habis-habisan supaya jumpa bulan, jumpa matawari. Maranak 16, marboru 17. Oh, bagai. Tapi setelah ada keturunan, stres kam. Ndatken kin liseran kam, merbebe kam. Lanai tempa malem ate. Uga e senina ras turang kekelengen i Tuhan. E maka arah kata Dibata si seh banta, khotbahta Masmur 1 ndai ikataken, "Malem ate kalak si la megiken pedah kalak jahat, si la ngusih perbahanen kalak perdosa, si la erteman ras kalak megombang man Dibata." Sebab adi kalak si bage, ayat 4, bali ras segal iembus angin. Iukum Dibata ia, ayat 5, dingen isirangken i bas bangsa Dibata nari. Jadi, ipertentangken, iperbandingken me i bas Masmur 1 enda, turang ras senina, kuga karakter, kuga biak kalak si benar ras kalak si jahat. Maka malem ate, ya, kepe patokenna, sukat-sukatna, la terutama litna ndai, punya ini, punya itu. Sebab lit kang dosa lit e lanai siangkan mo bage. Dosa melala tading-tadingen orang tua ndai, manai kal banci arih-arih ersenina erturang. Dah kam megati be jadi. Erkiteken enggo ia erbana-bana, enggo merangap kai kerina baginna kapna si metunggung buen ras si debanna. Adi silahken si bage die, la begiken pedah kalak jahat e, la ngusih perbahanen kalak perdosa, la erteman ras kalak megombang man Dibata, e maka enggo malem ate. Eng kalak si ikataken ndai benar, senina ras turang, erkiteken kai? Patuhina undang-undang Tuhan, dingen ukurina undang-undang Tuhan e suari ras berngi, seri ia ras batang kayu si turah tepi lau anak, erbuah i bas paksana dingen buahna pe, bulungna pe la melus, sangap ia i bas kerina pendahinna. Ih, ma enggo me si dat arih senina ras turang kekelengen i Tuhan, warga ngawan i perpulungen GBKP kilometer 7? Jelas. Tangkas. Tidak ada yang lain. Maka kemalemen atenta, kebahagiaan kita sebagai pengikut Kristus, orang percaya kepada Yesus, bukan karena punya ini, punya itu yang terutama, walau pe labo salah ya, tapi kai? Justru karena memberi. Ih, ugai maksudna, Pandita? Ai kuakap lanai terdauhen min. Engkai? Sebab kalak Kristen megati mbelaskenca e, enggo luar kepala, hapal kal kita ke. Kai nina kata Dibata? Sangapen kap mere asang ngalo. Malemen kap ate i bas mere asang i bas ngalo. Sedap kal mbelaskenca e, tapi sanga ngalo ndai ribut kang bage. Enda me senina ras turang. Bahwa patokan sukat-sukat kebahagiaan yang sejati, kemalemen ate si tuhu-tuhu man banta pengikut Kristus, justru bukan punya ini, punya itu, melainkan memberi. Memberi diri dengan taat, patuh menjalankan perintah Tuhan, menegakkan, memprioritaskan kebenaran Tuhan yang mutlak absolut itu, kebenaran dengan K huruf besar, dan biarlah kita juga memberi diri untuk membawa kasih dan keadilan bagi sesama dan ciptaan yang lain. Itulah yang dikatakan orang yang berbahagia. E me definisi ndai, senina ras turang. Janah guna si e, nande bapa kekelengen ni Tuhan, penungkunenna, kuga nge i bas praktekna kidekah enda? Kuga nge kita i bas patuh tetap ndalanken si ngena ate Dibata? Kuga nge iban contohna i bas kita tetap njaga persadanta beribadah ras Tuhan secara online i bas inganta masing-masing? Arah kutantah, ia bagi kena la seh kuakap nanamna pe, nina. Uga kin jum-jum e. Iya, YouTube e, ntah mon macat-macat ka, kurang jelas sorana ka. I enda uga kin bagah. Iya, keri ka paket ka. Rempet ka gangguan ka wifi rumah. Ini itulah segala macam. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan, memberi diri dengan tetap taat patuh kepada Tuhan. Tetaplah jaga persadanta ras Dibata, lakukan. Adi lit kekurangan, lit kelangasupenta, enda me ia. Nina temanta, kemalemen ate kalak si benar, jadi perenungen man banta senina ras turang Masmur 1 enda, kai nge maksudna kalak benar, orang yang benar? Apakah artinya orang yang benar itu orang yang tidak berdosa? Kalau orang yang benar adalah orang yang tidak berdosa, berarti tidak ada satu pun orang yang benar, karena semua orang berdosa. Me la lit kita si la erdosa, adi menurut kata Dibata. Jadi, orang yang benar bukan orang yang tidak berdosa. Ya, sebab kerina kalak erdosa, kerina kalak enggo ngelanggar perentah Tuhan. Katakenlah 10 pedah Dibata. Gua nge ndalankenca? Kira-kira si evaluasi 10 pedah Dibata. Ia arah kutantah nina, boro-boro jalankan, hafal pun mungkin tidak. Perentah 10 pedah si peenemken kai? Ola munuh. Si pepituken ola erlua-lua. Si pewaluhken ola nangko, ola, jangan mencuri. Oke. Apai kita si la pernah segedang geluhta mencuri? Mungkin mencuri jajan makanan snack aginta, tah turangta, tah temanta. Mungkin kita mencuri pensil di sekolah dulu. Apai kita la pernah bage umpamana? Lah kam, enggo kita pinangko kerina, enggo ngelanggar kita, enggo erdosa kita. Minimal mencuri hati, bage ia. Semua kita sudah melanggar perintah Tuhan. Maka terlebih-lebih senina ras turang, mungkin kita la melanggar perintah keenam, ola munuh, tidak pernah membunuh, kita tidak pernah erlua-lua. Tapi kita menyebut nama Tuhan dengan sembarangan. Uga ka, me bage, engkai erdalan kita, tersandung kursi kita. Tersandunglah. Mis ninta ka, "Ya Tuhan," ninta. Maaf ya, apa hubungannya tersandung kaki kita ke kursi dengan "Ya Tuhan", dengan Tuhan? Tidak ada hubungannya itu. Tersandung kita mungkin kurang hati-hati, mungkin licin, me bage nge ngenca. Kenapa harus "Ya Tuhan"? Yakobus 2 ayat 10 seh 11. Sebab barang siapa menuruti seluruh hukum tapi mengabaikan satu bagian, ia bersalah terhadap seluruhnya. Jadi kepe 10 pedah Dibata sada paket, langgar sada, langgar kerina. E maka la boleh sada pe kita si ngasup. E maka kerina nge kalak erdosa. Erkiteken si esen ras turang kekelengen ni Tuhan, kemalemen ate kalak si benar, nina temanta sendah enda, ngataken tidak ada satu pun orang yang benar. Jadi uga tema enda, salah ketik, salah konsep tema khotbah enda lah. Bahwa malem ateta kalak si benar, kemalemen ate kalak benar, e me orang yang tidak berdosa. Orang benar adalah orang yang mengaku bahwa dia tidak benar. Dia berdosa, dia bersalah. Arah litna pengakun e nge makana enggo banci ipekena, banci ibenarken, banci ipehuli, banci ialemi. E maka enggo malem, enggo sehat. Di mana ada pengakuan, di situ ada pengampunan. E maka kemalemen ate kalak benar nina temanta sendah enda turang ras senina Minggu Exaudi enda, mabai kita guna nggejapken bahwa Dibatanta tetap nge ras kita, ntah megati kita nge la ras Ia. Ada ungkapan, banyak orang ingin mau kebenaran berada di pihaknya, tapi dia sendiri tidak mau berada di dalam kebenaran itu. Deher gerejanta enda. Pestagi, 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 Bi, pestagi, kaban jahe. Ya, Bi, trip terakhir, Bi, trip terakhir enda, Bi. Udan tena, Bi, nina. Kalak e ntah enggo mpiga nembas ku Berastagi kaban jahe me bage umpamana. Kita jenda denga lalap nge Simpang Pos, Padang Bulan. Tidak jadi orang Kristen yang ibaratnya ya, ilustrasi saja, gambaren. Ya, berbicara tentang kebenaran Tuhan, tapi tidak mau hidup mempraktekkan kebenaran Tuhan. Padahal kai ndai pertoton Tuhan Yesus senina ras turang i bas ogenta si pemena Johanes 17 ndai. Makana ayat 15 ikataken, ayat 17, sentabi, "Serapkenlah ia man gunandu arah kebenaren, katandu kap kebenaren." Jadi marilah nande bapa senina ras turang, terus kita dengar-dengaran firman Tuhan, terus kita mampu guna mengoreksi, mengevaluasi diri. Sebab adi sesapihta manusia kita ercurmin, ia banci kari aku si makana kuakap, aku si mehulina, aku si berjasana, aku si sucina, aku me si mantapna, pintarna, hebat, jagona, segala macam. Tapi bage kita jumpa ras Dibata, "Ih, kadeku pe la lit, bene kel aku." Em kalak si benar. Orang yang mengaku dia tidak benar, dia salah, ia berdosa, dia lemah. Dan setelah itu mau bangkit dari kelemahan, mau berubah dari kesalahan, mau hidup dalam jalan Tuhan, seh makana ikataken ndai senina ras turang, seri kalak si benar e ras batang kayu si turah i tepi lau anak. Berarti nyambung uratnya dengan sumber kehidupan, air. I tepi lau anak batang kayu e, makana seh uratna e, cepcepna lau ras zat-zat yang dibutuhkan supaya bisa bertumbuh sebuah batang kayu. Begem kalak benar. Nyambung kita ras Tuhan Yesus. Nyambung kita ras kata Dibata senina ras turang. E maka tetap kita i bas dalan Tuhan bagi Stepanus i bas invokasionta ndai. Anem pe enggo menandang-nandangi, ya, ajalna, ya, kataken, ya. Perbahan Rasul 7 ayat 55. Ibenteri me enda Stepanus alu batu. Tapi kai kesaksin si dat arah invokasionta? Tapi Stepanus si dem alu Kesah Si Badia natap ku das, idahna terang si ernalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Yesus tedis arah kemuhen Dibata. Yesus enggo nangkih ku surga, Ada yang naik, pasti ada yang turun. Yesus e tetap nge lit bas doni enda. Lanai bas wujud manusia, tapi enggo kembali kepada keilahiannya, janah ras kita denga Ia i bas wujud Roh Kesah Si Badia, si bakal siperingeti, sirayaken i bas Pentakosta, wari Minggu si reh, kebaktin Minggu Pentakosta pemena 23 Mei ras Pentakosta peduaken 24 Mei. E maka, nande bapa sura-sura, benaken wari sendah siumputi pra pekan doanta alu pekan doa tiap wari tah pe berngi, sue ras pengaturen i bas runggunta. Siikuti, tutus kita, njulus-njulus saja me bage. Adi lit kin siakap kendala, mari sidarami solusina. La bagi, ya, enggo malem secara doni ndai lah ningen contoh sada jabu. Enda dah kam nandangi Lebaran, nge istilahna biasa sada hal menyangkut Lebaran, tah pe tahun baru lah ningen kita THR. Meriah cakap kence. Reh nina pernandena enda man mamrena, "Pa, kapan Mama dibagi THR?" nina. Reh nina si dilaki, "Loh, yang kemarin kan sudah, Ma." "Oh, yang itu ya," nina si diberu. Terusken si diberu ka. "Terus, kalau yang di dalam laci Papa itu uang apa ya, Pa?" nina. "Loh, yang mana, Ma?" nina perbapana e. Mulai-mulai ka enggo sambar ayona e. Mulai-mulai ngeskes ibenna e. "Itu loh, Pa," nina si diberu, "yang Papa taruh uang Papa itu di amplop kuning, lalu diselipkan dalam buku, lalu diletakkan di laci paling bawah, Pa." Nina perbapa ndai si dilaki. "Itu mah namanya uang sial, Ma," nina. "Kok sial, Pa?" "Ya sial, udah disembunyikan pun ketahuan juga," nina. Dah kam lit masalah e. Lit masalah e. La iungkapken. Salah nge si dilaki e. La terus terang, kurang transparansi keuangan. Tapi mungkin jadi si dilaki enggo pernah turikenna, singetkenna, diskusiken ras Moria, pernah nen bas jabu, mungkin langa jumpa rana nai bual e hari-hari e mekin. Kami perbapa nai banci kakap mon. Mana nari pangku kede, bage ia. Sebab kerina enggo setor ku bendahara, umpamana bage, maka ilustrasi ndai pe kedungenna, ya, erbahan si jahat me bage, erbual la terus terang man jabuna. Mungkin si diberu pe lit kang kekurangenna. Tapi adi duana ias ras turang radu ras memberi diri, oh iya, mari sicakapken, aku pe kurang, aku pe lit salahku, Bapa. Iya, aku pe minta maaf, nande, nina ka dah kam, i jem malem ate, i jem meriah ukur, tahan ndekah, la kentisik ngenca. Bagem kata Dibata si seh man banta sendah ras turang, mari dage siikuti, sisuksesken, meriah ukurta, erpekan doa GBKP, bas tahun enda mulai wari sendah, sepekan sada minggu enda, Dibata si pengasup kita, gelahna tuhu-tuhu malem ateta nggeluh, bahkan banci kita jadi perkakas Tuhan maba kemalemen ate ku sekelewetta, jadi sirang, jadi sira, jadi terang, maba kiniulin kejuah-juahen man sekelewetta man doni enda. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bapa, pengasupNdu kami, Tuhan, la terjeng megiken kataNdu, tapi pe ndalanken kataNdu. Nggeluh i bas kebenaren kata Tuhan, la kebenaren diri kami, tah pe kebenaren doni enda. Gelah tuhu-tuhu malem ate kami nggeluh, i bas si guapana pe kecibal geluh kami, i japa pe kami paksana, katawari paksa pe. Terpuji termulia gelarNdu arah kegeluhen kami, anak-anakNdu, perpulungenNdu. Tambah semangat kami, keriahen ukur kami, erpengendes ngikutken Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, perpulungen tedis kam, gelahna raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, siakuken kinitekenta man Tuhan Dibata nintalah dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh me paksana gundari kita ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda, e me Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, ngenget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Iher kita mpepulung persembahen man Tuhan, ras kita rende Kitab Ende-endenta 368, bait 1 ras 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Perpulungen, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto kerna persembahen ras sapaat, ertoto kita. Enda me, Tuhan, penembahen kami i bas kebaktin Minggu Eksaudi enda, rikut pe persembahen pengataken bujur si enggo iendesken kami. Aloken pasu-pasu Tuhan persembahen enda jadi gegeh si mbaru i bas dahin pelayanen gerejaNdu lako pembarken beritaNdu si meriah arah kerina program-program kerja pelayanen gerejaNdu i bas runggun kami enda. Tetap pengasupNdu kami, Tuhan, guna erpengendes man bandu, gelahna nggit kami peteruk bana i adepen Tuhan, jenari ipimpin, ikuasai Tuhan. Kesah Si Badia tetap si ngarak-ngarak pusuh peraten kami, gelah kai pe si bahan kami, tetap erpala-pala kami sentudu ras peratenNdu. Cukupken Kam, Tuhan, kiniteken ras pengarapen man kami, ndalani wari-wari geluh kami, gelah tetap malem ate kami. I bas persadan kami ras Kam ngenca kami megegeh, Tuhan, terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda. O Tuhan Dibata, cikep Kam tan kami. Jagai pusuh peraten kami gelah tetap ukur ras kiniteken kami ku Kam saja. Reh ulina kegeluhen kami alu matuhi perentah-perentah Tuhan, termasuk arah protokol kesehatan si iaturken bas bangsa kami, rikut pe bas gereja kami, GBKP enda. Tuhan, cukupken Kam keperlun geluh kami tetap, Bapa. Arah pendahin ras usaha kerina anak-anakNdu ngawani perpulungen GBKP Runggun kilometer 7 Padang Bulan enda. Erbage-bage tantangen kendala kerna pendahin usaha. Cukup-cukup terdampak ekonomi kami, o Tuhan, mekuah ateNdu, Bapa. Sampat Kam kami, tuduhken Kam dalan. Tek kami, labo pelepas Kam kami, Tuhan. Baba kiniseran lebih asa kami ngasup dalanisa. Pasu-pasuNdu kesehaten kami kerina ngawani perpulungenNdu. Danak-danak si kitik denga Tuhan jujurken pertumbuhen ras perkembangenna lampas gedang lampas mbelin. Bage pe kerina orang tua kami si enggo lanjut usia, cukupken Kam gegeh kesehatenna, sampat Kam Tuhan gelah tetap malem atena ndalani masa tua, tetap banci jadi penggurun man anak kempu. Kerina anak-anakNdu si lit i bas bangku persekolahen ntah perkuliahen, temani pasu-pasuNdu Tuhan, ajarindu Bapa gelah tutus tetap ia erlajar i bas situasi pandemi enda. Bas pergumulen ndarami dahin ntah pe deba anak-anakNdu si enggo seh waktuna ndarami teman geluhna, Tuhan si nampati, ngajari gelah tetap iperjuangkenna sura-sura rencana masa depan geluhna i bas dalan Tuhan. Kam si nikapken, nuduhken pendahin si mehulina iakap Kam rikut pe teman geluh i bas paksa si tentuken Tuhan. Ertoto kami bas paksa enda pe nandangi jabu-jabu ngawani perpulungenNdu si ertedah ate jumpa tuah tengah jabu. O Tuhan, tetap malem dingen meriahlah ukurna, kegeluhenna i bas jabu, janah i bas paksa si tentuken Kam. Tambah-tambahi Kam kemalemen ate keriahen ukurna, kerna tuah jadi sikerajangen bas ia njabuken bana bas perjabun anak-anakNdu kerina. O Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu pe kerina pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru-guru, pelayan KAKR, pemusik, song leader, unit-unit pelayanan runggun, majelis runggun, pandita kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus rikut ras norana ras keluarga, koster, tim multimedia. Tuhan si masu-masu kami bas ndahiken dahinNdu. Tambah-tambahi Kam kepentaren ersada ukur sada arih kami siajar-ajaren saling melengkapi sada ras si debanna. Enda me Tuhan, kegeluhen kami ngawani perpulungenNdu. I japa pe kami ringan, jaga kawali Kam kami, Tuhan. Pentar kami beraktivitas. Pemerintahen kami pe, pemimpin-pemimpin kami kerina pasu-pasuNdu. Dengkehken Kam toto pengarapen kami enda, Bapa. Reh kami erpengendes i bas gelar Yesus Kristus, ulu kemalem si tuhu-tuhu e. Amin. Nande bapa turang ras senina kekelengen i Tuhan, perpulungen tedis kam, gelah sisehken perpadanenta man Tuhan Dibata secara responsoria. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekensa jadi geluh, jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Amin. Turang ras senina, mari sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata arah ende-endenta Kitab Ende-enden 201 bait 1 ras 2. Malem ate tuhu-tuhu si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Salsalindu pusuh kami, maka terangndu tergejap. Kalak si tek la kap bene, kan kelengndu e tetap. Matawari, bulan, bintang, Kam nempa saja jadi terang. Doni enda dem isina, labo kai pe si kurang. Kerina si erkesah gia geluh i doni enda. Bagi si ngerana nina, Kam Tuhan si madasa. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus alu pertoton Tuhan nintalah dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Turang ras senina, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, tetapkenlah ukurndu, ndalanken pedah Dibata si enggo ibegindu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Guna ndungi kebaktinta paksa enda, mari ertoto kita sekali nari. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur pe ikataken kami man baNdu Bapa, erkiteken kebaktin kami enggo banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna pasu-pasuNdu enggo ialoken kami. KataNdu pe enggo ialoken kami kerina Tuhan. Kam dage tole masu-masusa kata si enggo dengkehken kami Tuhan, gelahna banci pe ipakeken kami pe bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Sebabna kataNdu e kap jadi tendang bas kegeluhen kami. Tuhan, ertoto pe kami bas paksa enda, kerna kemahenNdu si enggo nehken kerna kataNdu. Kam si masu-masu kegeluhenna pe Bapa, terlebih-lebih i bas pelayanenna. Pasu-pasuNdu kerina Tuhan, gelah katawari paksa pe malem meriah ate kemahenNdu enda, bage pe ras keluargana kerina Kam si masu-masusa Tuhan, gelah kerina lit i bas mejuah-juah. Bage pe kerina si muat bagin i bas kebaktin enda Tuhan, Kam si masu-masusa kerina, gelah malem ate kami ndahiken dahin si enggo ampekenNdu man kami sekalak-sekalak. Pengarapen kami pe Tuhan, dung kebaktin enda Tuhan, sirangka kami i bas rumahNdu si badia enda nari. Ku rumah kami sekalak-sekalak, Kam ka si masu-masu kami kerina Tuhan, taruhkenNdu, Kam si ngarak-ngarak perdalanen kami, gelah seh kami ku rumah kami, lit i bas mejuah-juah. Endam pengarapen kami i babo kerina si e Tuhan, alemindu kami bas kekurangen kami, salah dosa si nibahan kami, gelah metunggung rusur kami igelari anak-anakNdu, sebab reh kami erlebuh i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.